Информацин аналитика Telecom Daily агенталло бинчу талламан бахарехь, Оьрсийчоь ю видеокамерашца нах уггаре а чӀогӀа тергалбечу кхаа пачхьалкхах. Массанхьачул дукха видеокамераш ехкина Китайхь — 200 миллион. Цул тӀаьхьа ю Америкин Цхьаьнатоьхна Штаташ — 600 миллион. Германехь 5 миллион 200 эзар видеокамераш лаьтта, 5 миллион ю уьш Японехь а, Британехь а. Telecom Daily агенталлин талламо гойту Оьрсийчохь уггаре дукха видеокамераш хӀиттийнарш коммерцин хьукматаш хилар, ах сов. Къоланаш а, зуламаш а шайна кӀезиг дайтархьама йохку уьш цара. 33% камераш лаьтта Ӏедалан цӀарах школашкахь, урхаллашкахь, некъашна тӀехь, дарбан хӀусамашкахь. 9% герга Оьрсийчуьра камераш лаьтта нехан цӀеношкахь. Коьртах герз тоьхна вийна карийна Къилбаседа ХӀирийчохь мехкан коьртачу шахьаран администрацин секретариатан куьйгалхо Калагов Марат. Ша герз а карийна уллехь Ӏуьллуш, таллархой карабина. Къилбаседа ХӀирийчуьрчу талламан комитетан урхалло бахарехь, зулам дина гӀуран беттан 24-гӀачохь, делкъал тӀаьхьа 3 сахьт долуш. Калагов дакъа карийна иза ваьхначу цӀенна дуьхьал лаьттачу гараж чохь. Тахана Оьрсийчоьнан Федерацин кхеташоно шен гуламехь къобалдина юкъараллехь политика юьйцу, юридикан хьукмат ларалуш йоцу цхьаьнакхетараллаш а, бахархой а кхечу пачхьалкхийн аьттонна я дуьненан юкъарчу хьукматийн пайденна Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъех лаьцна информаци гулъеш а, кхечу пачхьалкхера ахча оьцуш а белахь, арахьара агенташ лара магош долу низам. Арахьара агентан статус яла низамо тардо гуламашка адамашна хьалха Ӏедалан политика йийца арабевлла нах а, цара нагахь санна иза кхечу пачхьалкхан дуьхьа деш делахь. Цунах тера кхин цхьа низам тӀеэцна. Цо 5 шаре кхаччалц набахти такха къастадо арахьарчу агенташна, цара шайна и статус тӀеязъян Ӏедале ца дехнехь а, шаьш бечу балхах информаци чу ца еллехь а. Арахьара агент лоручу прессин белхалошна а тоха магадо 2 шо набахтехь даккха, и тайпа гӀалат шайгара далийтича.